Desde el Observatorio Cultural de Innovación Investigativo y Multidisciplinar para toda América Latina y el Caribe, le damos la bienvenida al doctor Alejandro Snarch-Kimber, que nos saluda, que realmente está por acá, por Latinoamérica, ¿no es cierto, en estos momentos, Alejandro? En estos momentos estoy en Bogotá, Colombia. Muy bien, muchas gracias por unirte al conocimiento del observatorio, y para nosotros es un verdadero placer un especialista con tantos aportes, capacitaciones, conferencias, un sinfín de libros con temáticas de creatividad, innovación, marketing para los emprendimientos, y bueno, la verdad que es un placer tenerte con nosotros. No, muchas gracias por la invitación. Para mí siempre es un placer poder compartir algunas ideas y experiencias con ustedes. Muchas gracias, Fernando, por la invitación. Muy bien, muy bien. Alejandro, la pregunta y puntualmente específico sobre esta situación que estamos viviendo en pandemia, ¿cuáles son las buenas prácticas respecto al marketing, a la creatividad, a la innovación? ¿Qué fue lo que sirvió desde el año pasado con pandemia? ¿Qué es lo que viene siendo este año? ¿Qué es lo que se proyecta? Bueno, yo creo que más que nunca se han acelerado algunos cambios, algunas situaciones que hacen imprescindible la creatividad, la innovación y el marketing para enfrentar con éxito esta nueva situación de pandemia. Creatividad para buscar nuevas alternativas, nuevas posibilidades, innovación para transformar esas ideas en productos, en servicios, en empresas, y por supuesto el marketing para validar esas ideas y comercializar esos nuevos productos o servicios. Muy bien, Alejandro. Y con respecto a los emprendedores, vemos que hay un sinfín de rubros y temáticas diferentes. Han sido muchas regiones han sido por ahí golpeados un poquito más que otros, pero bueno, esta nueva ola de emprendedores que se avecina, ¿no es cierto?, que también se nombra en el G20, desde la necesidad, muchos emprendedores desde la salud, muchos emprendedores desde la parte tecnológica, que han tenido también algunas problemáticas como insumos. ¿Cómo visualizás vos el impacto en nuestra región de la parte tecnológica? Bueno, aquí en primer lugar quisiera hacer una aclaración. Se habla mucho de los emprendedores, fundadores de empresas, lo cual es muy importante, generar empleo, etcétera. Pero se ha descuidado también un poquito el interno, es decir, en empresas establecidas para mejorar productos, procesos, métodos, sistemas, tanto en empresas públicas como en empresas privadas, que creo que es fundamental también para enfrentar con éxito la pandemia y esos logros en los campos de la salud, la economía, el campo social. Ahora bien, en cuanto a los emprendimientos propiamente tal, en el sentido de fundar empresas, sí, obviamente la pandemia ha dado bastante duro, pero al mismo tiempo han sido nuevas posibilidades, nuevas oportunidades. Yo pienso que incluso antes de la pandemia, la mayor parte de los emprendimientos fracasaban por cuanto confundían una idea con una oportunidad de negocio. Una idea es quisiera hacer tal cosa o yo tengo el know-how para hacerlo, pero una oportunidad de negocio es que para esa idea realmente hay un interés, hay una demanda, hay un grupo de personas o empresas interesados en lo que yo estoy ofreciendo. Y eso es válido y de la pandemia, naturalmente. Yo creo que un error muy común en los emprendimientos es precisamente eso, te repito, confundir una idea. Y pienso que el marketing precisamente es la herramienta para validar esas ideas y ayudar naturalmente a comercializarlas. Muy bien Alejandro. Con respecto al marketing digital, esto nuevo que es para muchos, y como vemos algunos especialistas en estas cuestiones, vemos como oportunidades del mercado, ¿no es cierto? La venta
digital, el marketing digital, las e-commerce que están tan de moda hoy por hoy. ¿Cómo visualizás ese mercado, ese proceso de trabajo? ¿Los emprendedores entienden que es una inversión y que hay que realizarla? ¿Cómo ves esa situación en el contexto en que vivimos? Bueno, el marketing, como toda disciplina, ha evolucionado y ha incorporado estas nuevas tecnologías que son muy importantes para investigar el mercado, para comercializar, para ofrecer los productos, para lograr la fidelidad de los clientes y sobre todo ofreciendo una oportunidad mucho mayor, porque un emprendedor, ¿verdad?, en cualquier lugar del mundo puede ofrecer sus productos en cualquier parte. Pero los conceptos básicos del marketing siguen siendo válidos. Es decir, aquí, Fernando, quiero hacerte una aclaración. Se habla del marketing digital como contrapartida del marketing tradicional. No, el marketing con sus principios básicos sigue siendo el mismo, que ha incorporado la parte digital. Es decir, no es que haya un nuevo marketing, sino que son nuevas herramientas que incorpora el marketing. Muy bien, Alejandro. Y con respecto a esta adaptación que se va realizando en diferentes emprendedores, veo que está primando un poquito los emprendedores rurales, que no son de la ciudad, que son de las afueras de la ciudad. He visto algunos casos por Colombia y he visto que se le está dando interés también en España. ¿Cómo ves ese resultado a mediano plazo en nuestra vida cotidiana, el tema de los emprendedores rurales? Me parece una alternativa muy interesante por cuanto ellos ofrecen ya productos elaborados. Es decir, basta de ofrecer materias primas en nuestros países, incluso en España, sino que alguna elaboración, algún valor agregado que realmente le dé una oferta de valor que sea significativa para esos clientes potenciales. Entonces, a veces son productos valiosos, no muy costosos y que se pueden ofrecer en el mundo entero. Entonces, es una gran oportunidad para estas personas. Exacto. Como vos mencionás también, por ahí los emprendedores vemos que no saben para dónde disparar en este momento de incertidumbre, sabe que para algunos está esto de la oportunidad, el proceso a veces lo desconocen, algunos se integran en diferentes universidades, en diferentes consultoras, piden ayuda. ¿Vos qué le recomendarías hoy a los emprendedores, a los que ya están en el sistema y los que llevan 2, 3 años sin saber qué es lo que pueden o qué camino seguir? ¿Cuál es tu recomendación general? Bueno, básicamente validar esas posibles oportunidades de mercado antes de seguir adelante y entender un poquito el nuevo cliente, el nuevo consumidor, porque obviamente las condiciones han cambiado mucho. Entonces hay que saber cómo se compra, quién compra, cuándo compra, y para eso también sirven todas estas alternativas digitales. Hoy uno puede hacer investigaciones de mercado a través de Internet, ofrecer los productos a través de Internet. Es decir, no se puede desconocer el mundo digital y estos emprendedores deberían de una u otra manera acogerse a nuevas tecnologías. Muy bien, bueno, agradezco su tiempo, doctor Alejandro Schnarch-Kirber. La verdad que es un placer tenerlos con nosotros en el observatorio, y obviamente seguiremos trabajando para aunar proyectos para Latinoamérica y el Caribe, y con su conocimiento, su sabiduría y toda su entrega vamos a ser partícipe de muchas cosas buenas para el bienestar general. Muchas gracias, doctor. No, una vez más, gracias por la invitación, y cada vez que pueda compartir o aportar algún conocimiento o experiencia, con mucho gusto lo haré. Gracias, Gracias a usted.